Mangalasau. Mangalasau. Oke, sanak sadonyo, baliak lai ka channel kami. Mangalasau. Mangalasau. Mangalasau ko dalam bahaso Indonesia abstrak. Abstrak. Jadi, kalau lah kami cari di Google tadi. Google minta ampun. Dah talok. Kan bagi penonton sado untuk subscribe channel ko, karano mansubscribe channel ko dapek a, Des? Dapek pahalo. Pahalo. Iyo. Pado mato kariang se awak ari ko. Nah, ari ko awak pengen ndak mambahas, awak manonton lamak tu sana. Tukang galeh yang viral. Skill mantap. Wah, skillnyo babayo bana. Tingkat dewa ko. Pado dunsanak-dunsanak penasaran lah, silakan kita caliak. Oke, langsung. A few moments later. Lah. Kuanyo, puang kah? Caliak lah, pun. Dia orang dah sudah orang tu. Tunggu. Ayo, bayo lo modeko. Nak anggui. Ayo, bayo skill lo. Depangan lo. Oi. Iyo, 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 bayo lo, jauah. Tu hanyo gitu, Cek. Minyak tanah siram lah. Oh. Jadi itulah pemirsa. Sadang menonton atau di ma lah? Di ma bara sanak barado lah. Iyolah. Nang masak ari, Des? Masak si goreng, Deh. Si goreng. Ndak tagau, Deh. Iyo, agak angah-angah baa gitu lah. Tapi awak dak tahu lah, itu tu lah skill urang manggaleh, pokoknyo rami kan. Kawan-kawan nan tak buka usaho, iyo, cari nan beda. Nan ka manggaleh. Baru-baru, maledak lah, kan. Biar rami kata itu kan. Ndak manggaleh. Lanjut lah video kaduo. Kalau yang tadi tu yo GG bana. Kita lanjutkan ke video kaduo. Wih. Alah. Oi. Idik je leh. Ha, takalak lah ya, Bang. Iyo, bayo lo urang India nak. Oi. Ha? Yo kunyah. Kunyah. Aduh, panjang. Oi. Ini. Oh my God, who the hell cares? Iduik. Alah. Ko yang sebenarnya gilo. Kemudian hari, nah, kan nambah sobok urang nan manggaleh modeko kan. Kapan? Kadang, Mak, sobok apo nyo nak? Apo? Bawarna-warna. Bawarna-warna. Iyo, nyo cat-cat nyo ayam, cat-cat kan? Ayam kan. Caro untuak manggaleh ayam terbaru ko. Anu, revolusi lah caro manggaleh, revolusi, ya kan. Berubah lah, berubahnyo kamari. Jadi berubah, baputa-puta pulo ayam. Iyo. Ndak tahu doh, yang penting bajago. Tanah jan ditiru dek ko, ko profesional. Profesional. Talulu ayam tu payah ko. Langsung ka video katigo. Katigo. Banyak lah nak. Lah tigo, banyak-banyak lah. Lameh urang tu. Bayo, bayo lo. Galeh ko. Itu pop es tu aja, wah. Galeh pop es. Ui, ui, iyo. R&B tu ya. Cuman tu main tu aja. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Dia nak ke paniang awak minum. Ko. Oh, iyo. Iyo. Ui. Ui, santiang mampu batu es dah. Ndak sawan aia bajauah. Iyo. Oh iyo, mantap, mantap. Bayo. Bayo. Skill lah, bayo. Oh. Iyo, iyo, iyo. Harus sasuai lah jo musik, eh, ya. Iyo, ritem tu harus mampangaruhi tu, guys. Salah goyang, atau tidak? Salah goyang, ya, Pak. Langsung apo? Mati se musik, ilang semangatnyo, Pak. Ih. Iyo, iyo, iyo. Tangka lu dah. Tangka lu, dia udah lah. Ejek ka orgen dah. Aduh. Kocak yang orgen ko, Des. Oh, inyo paliang muko mah, Des, mah. Ado kayak speaker goyang, ah. Wah. Mantap. Mantap. Wis. Wih, ndak lo duo balah tangannyo mah, apo ndak? Sambil baputa. Sambil baputa. Yo, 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 yo. Dewa, dewa, ya. Ndak kapan yang awak ngendeng tu dah. Lah siap bonceng. Lah sudah. Ah, makasih, ya Allah, Allah. Apa makasih ya, ini ndak tahu lah. Wah, ada daris tu. Iya, iya. Apa tadi ko? Hah? Wak tagal lah simpang pulai tu lah. Wak tagal lah simpang. Iya. Mereka jawab tukang video tu. Untuk dunsanak, ko video ko sadang viral gitu. Apo? Untuk buka usaho. Jilbab lah, ah, kok jilbab ko dipasangan tu. Nah, jadi ninja. Nah, dulu gini tu. Kreatif lah, kreatif lah. Harus sesuatu yang beda. Iya. Jadi urang tu tertarik ka awak. Ka Uda ko bantuaknyo model iko, omset bayo. Iya, bisa ditiru. Bisa ditiru. Dia harus profesional. Harus profesional. Jangan sampai, harus latihan lah di rumah. Latihan lah dulu. Takah Uda tadi moncet es batu, kanai kapalo palanggan lari. Lari. Nah, kau nak kanai tangan dek. Urang ka nampuk. Iyo. Ah, iyo. Jadi itulah intinyo sado karajo ko harus Ayo, kreatif lah. Kreatif jo profesional. Ah.